Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na, hnub no kuv tuaj mus de cov txiv qaub no coj los nyob ua kua qaub na. Lub caij no yog lub 11 hlis xiab yom, ces nws nyuam qhuav ib co ces nws sam sam ho ib co ces nws twb xeb lawm na. Ces hnub no kuv tuaj mus ntov txiv os, ntov txiv coj mus ua nyob ua kua qaub na. Ntov tau lawm ces yuav nqa los mus tsev lawm na. Ntov tau ib tog seev xwb, nqa los txog tsev lawm os, yuav muab coj los zawv dej, muab coj los tsau dej li no ces muab zawv. Yuav muab zawv kom nws cov kua dawb dawb ntawd los tag ces mam li muab coj mus lim na. Nrog kuv zawv txiv na, zawv txiv coj los ua kua qaub os, coj los nyob ua kua qaub noj rau lub caij no na. Lub caij no mus ces no no kawg nkaus li yom, tab sis yus kuj nqhis nqhis thiab ces yuav tau nyob tib qho coj los ua kua qaub es thiaj li tau coj los ua yam twg noj thiab na. Lub caij no mus lawv yeej noj noj tshoob kawg na, muaj kua qaub mas qab kawg li na. Nyob tau daj ntxuv dub nciab xwb na, ib ntsis kuv nyob tau kuv mam li thaij rau peb sawv daws saib na. Nyob li no ces thaum koj zawv tau li no ces koj yuav muab cov phuam no npo pov tseg na. Muab npo li no pov tseg, coj mus pov tseg ces yuav cov kua xwb yom. Yog hais tias koj hau cov txiv no ces nws kuj tau thiab tab sis mas yog hais tias koj muab cov txiv no nyob rau hauv lauj kaub ces nws xem xem na yom, koj muab hau ces hau tus ko kav nrog thiab ces nws xem xem na. Nws xem xem ces ua tau cov kua qaub ntawd nws tsis qab na, ua tau cov kua qaub ntawd nws tsis qab na. Ces thib no ces kuv twb zawv tag lawm ces kuv muab coj los lim na, muab lim rau hauv lauj kaub yuav muab nyob. Kuv muab daim ntaub vij tsam no lim xwb na. Muab lim rau hauv lauj kaub es lim tau ntau ntau ces yuav muab lim kom nws txhob muaj muaj txo thiab nws cov noob no txhob nkag rau hauv lauj kaub na. Muab lim tau ces yuav muab coj mus hau yom, muab coj mus hau ces koj hau hau ib nta lauj kaub dej li no ces koj muab hau, hau taj uas nws yuav luag qhuav na, taj nws yuav luag qhuav ces koj mam tsawv na. Thaum koj nyob tau lawm ces nws tsuas yog tau tsawg tsawg lawm xwb, nws tau tsis ntau ib yam no na. Saib kuv ua na, seb thaum uas ua tau lawm nws ho puas ntxim qab thiab yom. Nws yeej qab thiab, nws muaj qhov qaub thiab qhov qab thiab, ces kuj yeej ua tau qab qab thiab qaub qaub thiab na. Ces nej ho caum caum kuv nrog kuv saib seb kuv nyob tau cov kua no ho yuav zoo li cas na. Nyob rau ntawm peb teb chaws no nws muaj ntau heev li na, nws muaj ntau kawg nkaus li tab sis mas nyob rau xyoo no ces cov txiv no nws puv tsis tshua zoo na yom, nws puv tsis tshua zoo thiab nws sam tsis tshua zoo ces nws muaj tej tsob thiaj sam zoo xwb os, tej ib txhia ces yeej tsis tau yuav li na. Ces nws kuj muaj ntau kawg tab sis mas nyob muaj ntsis deb zog ces nws nkawd mus ntov ces tsis mus, mus ntov cov ze ze xwb, cov deb tsis mus na. Nyob tsawg tsawg li no xwb, yus noj xwb ces nyob tsawg tsawg xwb. Tau kua no ntau lawm na, tau lawm ces yuav muab coj mus hau os. Tsis muaj leej twg thaij ces kuv nyob tsev ces kuv ua xwb ces kuv tus hlub los nws kuj tsis nyob lawm thiab ces tsis muaj leej twg thaij kuv ces thib no ces kuv thaij kuv xwb na. Kuv thaij kuv xwb ces nej yuav pom tsis txhua li uas muaj neeg thaij yom, vim tias yus thaij yus xwb ces thaij tsis tau txhua na yom. Ces kuv yuav tsis thaij qhov kuv muab tsaws rau hauv qhov cub thiab. Kuv thaij qhov no tag ces kuv ho los mus thaij ntawm qhov kuv twb ua los lawm xwb na. Twb nyob tau lawm na, kuv muab laub rau hauv phiab lawm yom. Kuv twb muab ntim tau ib taub lawm, qhov no ces tshuav tsawg tsawg lawm xwb. Kuv muab ntim tau ib taub lawm na, kuv lub koob thaij nws pom tsis tshua zoo ces nej yuav pom tsis khav yom. No na, kuv twb muab ntim tau ib taub lawm, koj muab ntim rau hauv taub ces kua dub nciab li no xwb na. Kua dub nciab zoo li no xwb os, lub taub dawb dawb xwb tab sis mas muab ntim cuam kua rau hauv ces nws dub nciab xwb. Ntxim qab tshaj plaws li na.